Madzulo abwino alero laisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani chokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercedes amawa ndi mzangayu Savita Wilima koma poyamba nayi mitu ya nkhanisi. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $8 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zonyamula mafuta a galimoto zopitirira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa ku Lilongwe. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $8 million zomwe zikupita ku boma la Malawi ku ndondomeko yolimbikitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito makonsolo a mu dziko muno yotchedwa Governance to Enable Service Delivery GESD 2.0. Cholinga cha ndondomekoyi ndi kupititsa patsogolo ntchito za maofesi aboma, kulimbikitsa ntchito za makonsolo komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu okhala m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Themba Mwale wafika ndi ripoti. Ndalamazi zithandiza kuti anthu okhala m'maboma ndi makonsolo onse 32 a dziko lino apindule ndi ntchito zowonjezera za makonsolo komanso thandizo lapamwamba ndi kuchita zinthu poyera. Ntchitoyi ipititsa patsogolo ntchito yopereka ndalama ku makonsolo omwe akuchita bwino komanso kugwira ntchito moyenera ndi cholinga choti ntchito za boma zipite patsogolo. Firas Rad yemwe ndi mkulu wa bungwe la World Bank kuno ku Malawi wati ndalamazi zipititsa patsogolo thandizo la boma kwa anthu ake maboma 28 ndi municipality anayi Akasungu, Luchenza, Mangochi ndi Karonga. Iye watinso ntchito ya GESD 2.0 ithandiza kuti nthambi zosiyanasiyana za boma zidzichita bwino komanso kulimbikitsa ntchito za nthambi monga za umoyo, maphunziro komanso zomangamanga zomwenso zipereke mwayi wa ntchito kwa anthu ndi kukweza chuma cha maboma osiyanasiyana. Rad wati ntchito ya GESD 2.0 ndi umboni wa zomwe zingachitike ngati boma, anthu ake ndi mabungwe othandizira boma angagwirizane kusintha kachitidwe ka zinthu ndi kuchitira zinthu poyera. Iye watinso mu zaka zisanu ndi chimodzi zapitazo adindo a makonsolo a mdziko lino asintha mukagwiridwe kawo ka ntchito. Malingana ndi bungwe la World Bank, ntchito ya GESD 2.0 ikutanthauza kuti ana ochuluka aziphunzira m'makalasi yabwino, mabanja ambiri kulandira thandizo la chipatala komanso madera ochuluka kukhala ndi madzi akumwa aukhondo. Chikalata chomwe World Bank yatulutsa chatinso ndalama zatsopanozi zithandizira kuti zipatso zabwino za GESD 1 zithe kufikira madera onse a dziko lino komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa makampani ndi anthu a zomangamanga ndi akatswiri osiyanasiyana. Ntchito ya GESD 2.0 iyendesedwa ndi komiti ya National Local Government Finance Committee mogwirizana ndi unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi komanso unduna wa zachuma. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Boma lati galimoto zonyamula mafuta galimoto zopitirira 200 zifika mdziko muno posayidwa apa ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Nduna ya mphamvu ndi migodi Mayi Jean Matanga ndi omwe anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Mayi Matanga omwe ku msonkhanowu anali ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba komanso akuluakulu ochokera ku mabungwe a Mera ndi Nokma anati vuto la kuchepa kwa mafuta a galimoto mdziko muno linakula kwambiri mu sabatayi chifukwa cha kuchepa kwa ndalama za maiko akunja. Pa ichi ndunayi inati boma lapeza ndalamazi ndipo lagula mafuta a galimoto ochuluka ndipo galimoto zoposa 240 zili munjira pamene zina zili m'madoko a maiko a Tanzania ndi Mozambique kuti zinyamule mafuta ochuluka. Atuwo timadalira ndalama zakunja kuti abwere Malawi muno. Ndipo kale panopo ndilokondozitsa mtundu wa Malawi kuti ndalamazo zapezeka. Panopa tili ndi magalimoto almost 243 amene kuyambira lachitatu akhala kutumiza kuchoka ku mapoti kwathu ku Tanzania komanso ku Mozambique akhala kubwera akhala kutumizabe kubwera tikulopanga belodi mafuta ena. Ndiyeno ndikukhulupirira mwafika mande lachiwiri nkhani ya mafuta ya vuto la mafuta ikhala itatani itatha.
ndiye pakali palifa ndikutsimikize mtundu wa Malawi kuti vuto pamene akhala kwambiri masiku awo apitawa imene sikhaso vuto koma tikhale ndi mtima kaonera kuti boma athu likutitumikira tisapange paniki mafuta awo akhalapo ndithu. kupatula kuchepa kwa mafuta a galimoto dziko lino likumananso ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi. Ndunayi inati vuto liladza chifukwa chakukhalitsa kwa zipangizo za magetsi. Iwo anati mwazina ntchito yotenga magetsi kuchokera mdziko la Mozambique ikazayamba mwezi wa Julayi chaka chino, komanso sabata zikubwerazi bungwe la Igenco likhala likuonjezera mphamvu za magetsi adzuwa zokwana 10 ndipo izi zichepetsa kuzimazima kwa magetsi. Kuphatikiza pamenepo pali nkhani zina zoti pabwera kumakhala anthu akumatibera malaini athu amagetsi mawaya ndena akumatibera chifukwa chimenecho chomwasokonezanso ntchito yopukusa magetsi. Komanso pali nkhani ya kuti mashini athu akalamba ambiriwa ndakale kwambiri ndiye kuti pakangochitika kena kalikonse pa mashinipo pa mawaya wina aliyense akangokhudzidwa ndikuti mashini magetsi aja adani osavutanso kweza kuti magetsi aja agwa. Komanso pali nkhani ya zanyengo panopa tikumadziwa kuti mushire river makhala matope makhala muli zinyalala zimene zonse makagundanso ku mashini kwathu ndi tikumapeza tikumakhala ndi nthawi yomazimitsa mashini kuti tipange clean kuti mashini aja athenso kutani kuyenda bwino. Komanso pali nkhani ina imene amati sabotage upando umene anthu ena ogwira ntchito amapanga dala basi mwina moti apereke magetsi mwina magetsi aja ndikuzimitsa dala cholinga chona kuti anthu athamange kuti apa ndipo magetsi alizimira nkwasiya dala anthu mwina 3 hours akatiye kupita nkukatani kukangobwezetsa chimene chotsa chija cholinga alandire ndalama. Komano pakati panopa ndifuna tifotokoze kuti zonsezo tifuna tikutsire zimezo zithe ndiye ngati boma lanu tifuna tipange zinthu zingapo. 1 tiwonjezere kupukusa kwa mphamvu ya magetsi zimezo tiwonjezere kufika 2030 tikhale tapanga double magetsi amene tikuphika panopa. Komanso tichokeso tisamangodalira shire yekha tiloweso malo ena ngati kumpoto komanso pakati kumapanga generate magetsi. Komanso tili magetsi a solar amene apempha anthu angapo kuti atijoine. Komanso ifeyo kudzera bungwe la Igenco tikupukusanso magetsi a solar pakati pa magetsi okwana 10 megawatt alirede kale amene tikhale tikuyika kuphatikiza ku magetsi amene tikupukusa. Ndiyeno ndi nkhani ngati zimenezo tionetsetsa ndithu kuti nkhani ya magetsi ozimazimayi iyithe. Ndipo mawu ake nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba inatsimikizira Malawi kuti asade nkhawa ponena kuti boma la DPP limadziwika ndi kukonza mavuto omwe maboma ena anasiya. Iwo anati ino si nthawi yochita ndale koma nthawi yothana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Ana Malomba analengezanso ku msonkhanowu kuti kupita chitsogolo boma likhala likuchitisa misonkhano ya olemba nkhani mwezi uliwonse pofuna kufotokozera Malawi kuzochitika zosiyanasiyana zokhudza dziko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP akondwa Nkhuma wayamikira boma chifukwa chobwera poyera ndi kufotokozera Malawi mavuto omwe dziko lino likudutsamo. Nkhuma ayankhula izi kudzera mu chikalata chomwe chipani chawo chatulutsa ngati mbali imodzi yoyankhulapo pa zinthu zomwe zikuchitika mdziko muno. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Nkhuma ayankhula izi patangodutsa kanthawi kochepa nduna ya zamagetsi ndi migodi Mai Jean Mathanga pamodzi ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba atachitisa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre komwe anafotokoza zifukwa zomwe zachititsa kuti dziko lino likumane ndi mavuto a magetsi ndi kuchepa kwa mafuta a galimoto. Nkhuma ati pobwera poyera ndunazi zaonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndozipereka kuthana ndi mavutowa komanso kutsogolera dziko lino kuthana ndi mavuto omwe likudutsamo. Komabe Nkhuma apempha zipani za ndale mdziko muno kuti zisatengerepo mpata ponamiza Malawi kuti izo zili ndi kuthekera kothetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi ndi ena ndipo m'malo mwake alimbikitse mtsogoleri wa dziko lino komanso kugwirana naye manja kuti athetse mavutowa mwansanga. Mtsogoleri wa chipani cha PDPU anavomereza kuti vuto la mafuta lakula chifukwa cha nkhondo yapakati pa maiko a USA, Iran ndi Israel ndipo zipani zonse zikuyenera kuvomereza izi. Pakadali pano iwo ati pakufunika kugwirana manja ndi boma komanso kukhulupirira kuti utsogoleri wa masomphenya wa President Professor Arthur Peter Mutharika uthana ndi mavuto onsewa posakhalitsa.
Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lalengeza kuti liyambiranso kupereka ngongole kwa anthu a bizinesi. Wapampando wa bodi ya bungweli a James Napambo ndiomwe alengeza izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati bungweli lakhazikitsa mfundo zokhwima zoyendetsera ngongolezi. Mwayi umodzi wafika ndi nkhani yonse. Mu mwezi wa Septemba chaka chatha boma linayimitsa ntchito za bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF kuphatikizapo kupereka ngongole kamba kofuna kuwunikanso ntchito za bungweli. Chinachititsa ichi nchoti pa nthawiyo panali mavuto ochuluka monga kusayendetsa bwino pa nkhani za kabwezedwe ka ngongole zomwe zinayika pa chiopsezo ntchito za bungweli. Koma wapampando wa bodi ya bungweli James Napambo wati mu nthawi yomwe ntchito zinayima bungweli lakhala likutolera ngongole komanso kukonzanso kagwiridwe kake ka ntchito. Iwo ati pofuna kuonetsa kuti anthu akubwereka bwinobwino ndalama komanso mwadongosolo ngongole zidziperekedwa m'magulu. Tikamba kubwerekesa ndalama tizipanga tiziyang'ana kwambiri magulu. Chifukwa chani magulu? Magulu amakhala security ya mphamvu. Chifukwa anthu mamemba agulu limene lijalo amalipikisana mtima kuti alisa azibweza ngongole. Ndiye tikatero ndiye kuti security yathu ikhala ya mphamvu. Komanso amene angabwereza kuti ngongole ndalama ngati munthu ali munthu mmodzi. Kuyambira pano tizifuna kuti azipereka chikole choti ngati akalephera kulipira ndalamazo ifeyo tigulise chikolecho kuti ndalama zathu tizipange recover. Ndi ndondomeko zimene zikuona kuti MEDEF igwira bwino ntchito ndipo ithandiza Malawi amene kuti athandizidwe pa nkhani ya ngongole. Pakadali pano bungwe la MEDEF lomwe mbuyo mulinkatchedwa National Economic Empowerment Fund NEF akutatola ndalama zokwana 8 billion kwacha ndipo ili mkati motolera zina 187 billion kwacha zomwe zili ndi anthu komanso magulu. Mwayi umodzi MBC Lilongwe. Bungwe la Blantyre Water Board lati vuto la kusowa kwa madzi lichepa kwa makastoma lake akamaliza kugwira ntchito yomanga mapampu atsopano pamalo operekera madzi a Walkers Ferry kunkula mboma la Mwanza. Polankhula pamene amayendera ntchitoyi wapampando oyang'anira ntchito za bungweli a Stanley Chira wati ndokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera ndipo palibe zovuta zilizonse zomwe akumana nazo. Tindi zambiri mu ripoti ili. Kumayambiriro kwa sabata ino Blantyre Water Board inayamba ntchito yosintha mapampu ake kuno ku Walkers Ferry kunkula kuchotsa mapampu akale kuyika atsopano zomwe zikuyembekezera kuthandiza ntchito yogawa madzi mboma la Blantyre. Wapampando wa oyang'anira ntchito za Blantyre Water Board a Stanley Chira ati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo sanakumane ndi mavuto ena aliwonse. Komanso kupatulanso ndi ntchito yomwe ichitikayi World Bank anathandiza ndi thandizo la ndalama yonena kuti panopa mapaipu a Blantyre ambiri akusinthidwa kukhala kukumbidwa panokhala ntchito zokumbidwa mapaipu asinthidwa andi tizikhala ndi madzi okwanira ndiponso madzi sazidayika kwambiri Blantyre. Mapaipu network yake ndi yakalekale ndi mapaipu ambiri anakuti onongeka madzi amatayika kuphulika kumene ndi zina komanso nkhani nanena kuti ya magetsi simakhala ndi magetsi okwanitsa kuti madzi takoke kutoka kuno kushira kuno kumusi kuno kweza mmamba wa Blantyre. So kutenga ndi zifukwa zimene zizi World Bank anathandiza ndi ndalama zomwe adagulira mapampu awa zina mapaipu akhala kusinthidwa madera ambiri Blantyre komanso zina zithandizira kunena kuti tizitha kukoka madzi aja ndi mphamvu za sola cholinga kuti samaononge ndalama zambiri kupita ku Eskom komwe apita ndalama zambiri. Ntchitoyi yomwe akuyigwira ndi thandizo lochokera ku World Bank ndipo ndi la ndalama zapafupifupi $4 million ikuyembekezeka kuthandiza ntchito yopereka madzi mboma la Blantyre ndi kupititsa patsogolo ukhondo mbomali. Evelyn Ching'ambe, MBC, Walkers Ferry. Mukuonera nkhani zochokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zonyamula mafuta a galimoto zopitirira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa ku Lilongwe.
Uthenga wochokera ku Northern Region Water Board. Northern Region Water Board ikudziwitsa makasitomala ake onse kuti kuyambira pa 24 April 2026 idula madzi kwa onse omwe sanalipire mabilo awo amadzi. Chonde kalipireni mabilo anu mwansanga kuti mupewe kudulidwa madzi. Northern Region Water Board ikuchenjezanso makasitomala ake onse kuti asalipire ndalama za mabilo kwa wantchito aliyense wa Water Board. Malipiro onse ayenera kuchitikira ku maofesi a bodi, ku banki kapena kudzera pa foni. Madzi ndi moyo. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Unduna wa za migodi wati mgodi wakasiya mboma la Lilongwe uli ndi kuthekera kukweza chuma cha dziko lino pomwe zadziwika kuti mgodiwo uli ndi miyala ya mtengo wapatali yochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawo a Hilary Bandawe anena izi pomwe kampani ya Sovereign Metals imapereka zotsatira zakafukufuku yomwe akhala akuchita. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Bandawe ati ndizosangalatsa kuti kampani ya Sovereign Metals yapezanso kuti miyala ya rutayo kukasiya ndiyochuluka ndi matani oposa 20 miliyoni kupitirira matani 17 miliyoni omwe anayerekeza zaka zambuyomu. Izitu ati zikutanthauza kuti ntchito zachuma zitha kupita patsogolo mdziko muno. Apanga maplani amene katunduyo azachosedwe mu nthaka komanso umbidwe kuti apange katundu osiyanasiyana. So imene ndi stage yofunikira kwambiri, tilosangalala kwambiri foti pano akamaliza DFS makauti ndi chithunzithunzi chonse cha project yo makamaka kumbali yoti ili ndi economic value yambiri bwanji komanso idzapangidwa execute motani. Ndipo pothirirapo ndemanga katswiri woona za migodi a Green Malunga ati mgodi wakasiya udzabweretsa chitukuko chosiyanasiyana komanso kukweza ntchito za malonda mdziko muno. Iwo ati Malawi akhale ndi chidwi cholondoloza ntchito za migodi kuti dziko lino lipindule. Mkulu wa Sovereign Services yomwe ikuyendetsa ntchito ya mgodi wakasiya Maxwell Kazako ati kafukufuku wawo waonetsanso kuti pa zaka 25 ndalama zoposa 28 trillion kwacha ndi zomwe zidzapezeke kupitirira pa 18 trillion kwacha yomwe anayerekeza mbuyomu. Pakadali pano Akazako ati ayamba kupempha dongosolo lopempha chiphaso choti boma liwaloleze kukumba miyala ya mtengo wapatali yomwe apeza. Amene tamaliza DFS imeneyi panopa tili pakalikiliki popanga prepare mining license application imene tikhati kupereka kuboma kuti boma itiunikire zimene zozo kumanonso tikhati mkatikati molimbana ndi kupanga prepare Asia imene tikhalenso tikupereka kumepa posachedwa apa kumanonso tikatero tikhala ndithu tikuyankhula ndi boma nkhani ya MDA mining development agreement kuti chitsogolo chake chikhala chotani. Malinga ndi kampani ya Sovereign Metals ntchito ya mgodi wa mtengo wapatali ya rutayo komanso graphite ikazayamba isapezesa mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 10,000 mu zaka zitatu zikubwerazi. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Nduna yosamalira za chilengedwe a Patricia Wiskesi yati ikunikanso migwirizano imene kampani zimene zikucheka matabwa mu nkhalango ya vipya anasainirana. Iwo anena izi ataona kuti zinthu zambiri zomwe anagwirizana zikulephereka. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Awa ndi amodzi mwa malo amene anaperekedwa kwa wanthu kuti azikanasamalira nkhalangoyi ngati imodzi mwa migwirizano imene boma linagwirizana komanso anthu amene akusamalira nkhalango imeneyi ya vipya plantations. Koma zomwe zikuchitika anthu malo mosamala nkhalango imeneyi akuchita zinthu zosiyana.
sakuchita malinga ndi mmene anagwirizanirana kuphatikizapo nkhani yosamalira chilengedwe komanso ndi zinthu zina zimene anagwirizana mu mgwirizano umenewu. Izi zachititsa kuti ndunayi ikhale pansi ndi anthu amene boma linawapatsa malo mu nkhalango ya vipya kuti amve chimene chikuvuta kuti azilephera kubwezeretsa mitengo mu nkhalangoyo. Iwo ati pakufunika kuunikanso mgwirizanowo kuti aone momwe boma lingathandizire pa vutolo. Ife ngati unduna posachedwa apa tikhale tikuyenderanso ma concessions amenewa imodzimodzi kuti tione kuti kodi akukwanitsadi kupanga zomwe tidagwirizana kuti apange, tingatani kuti amene akuvutika kukwanitsa aphunzirepo kwa ena amene akuchita bwino kwenikweni. Komanso pali mphekesera kuti ena amene adatenga malo amene wa nkhalangomu alibe kuthekera kwakuti akhoza kukwanitsa kudzalanso mitengo mu nkhalango imeneyo. Ndekwa anthu amene tiwapezedi kuti ndiotero tikhala nawo pansi ndikukambirana nawo kuti tione kuti tionetsetse kuti malo tapereke ku makampani amene ali ndi kuthekera kwakuti akhoza kudzalanso mitengo ndikubwezeretsa chilengedwe mu nkhalango imeneyo. Oyimira makampaniwo a Paulo Simwale ati zinthu zikuvuta chifukwa ntchito yosamalira nkhalango imafuna ndalama zambiri komanso kudekha kuti munthu adzayambe kupanga phindu. Alipo ena inde akuluakulu omwe zikuchita ngati zikuyenda komano ena zikufutapo. N'chifukwa chakenso tinali kunena kuti ngati ndi ma concession fees mwina zikanakhala zomvererapo chifukwa chakuti ifeyo ndalama zikufuta nkale, so kuti uzale mitengo ukhale mpaka zaka 15 sunakolole uku kungopereka $40 per hectare up to 15 years, ndiye kuti kwina uku munthu alephera. Ndunayi inayenderanso nkhalango ya Kaning'ina kumene yadzionera yokha mmene anthu akuonongera nkhalangoyo. Iwo anathandiza nawo kugumula uvuni yotenthera makala imene anayipeza mu nkhalangoyo. Nduna ya zachilengedweyi ili mchigawo chakumpoto kumene ikugwira ntchito zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti chilengedwe chikubwerera mchimake. Hassan Piri, MBC, Mzimba. Bwalo lalikulu la milandu lomwe limamva milandu yokhudza malamulo mu mzinda wa Blantyre lakana pempho la anthu 13 aulumali omwe amafuna malamulo okhudza kupemphetsa m'mizinda awawunikenso. Chigamulochi chikutanthauza kuti mchitidwewu ndioletsedwabe malinga ndi malamulo a dziko lino. Ruth Chinangwa akufotokoza. Oyimira mlandu odandaula achikondi Chijozi Jere ati ndokhumudwa ndi chigamulochi ndipo chitsogolo chioneka akawafotokozera anthuwa za chigamulochi. Iwo anauza bwaloli kuti gawo 180B la malamulo a dziko lino likuphwanya ufulu wopeza thandizo la tsiku ndi tsiku pa moyo wa anthuwa. Monga mukudziwa kuti khoti lomwe limamva nkhaniyi ndi high court, ngakhale kuti linapangidwa kukhala constitutional court chifukwa chokuti amamva mlandu ndi majaji opitirira atatu, mmodzi analipo atatu, komabe inalibe ili high court. Nde malingana ndi malamulo khoti lomalizira Malawi muno ndi Supreme Court. Nde tikayiunikira judgment yo ngati pali mfundo zimene ma client athu ataone kuti pakuyenerabe kupita ku Supreme Court ndiye kuti tipanga momwe. Mmodzi mwa oyimira boma pa mlanduwu Ndoli Chiume wati ndokondwa ndi chigamulochi. Nkhani ya ulumayiwo si nkhani ndiyovuta koma ngati boma ifeyo tinabwesa act yowathandiza anthu aulumali ya Persons with Disability Act imene imathandiza anthu akuti azipeza ntchito, azipeza kapangidwe ka ntchito ndi uluso wa ntchito. Nde even ruling iyi sikuphwanya malamulo aliwonse. Mlanduwu unamvedwa ndi oweruza milandu atatu, John Mashikizo Chirwa, Aneline Kanthambi ndi Chimwemwe Kamowa. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa mu mzinda wa Lilongwe pomwe ati chaka chino akuyang'anira kuti asatuluke mu ligi yayikulu ya dziko lino ya FDH Premiership.
Pokhazikitsa timuyi mtsogoleri wa klabuyi Alfred Gangata ati cholinga cha timuyi ndi kusula luso la achinyamata omwe atha kutumikira timu yayikulu ya dziko lino ya Flames. Pomlowoka wafika ndi ripoti. Nduna ya zamasewero a Alfred Gangata omwenso ndi mwini wake wa timu ya Masters FC yati kubweranso kwa timu iyi mu ligi yayikulu ndi chisimikizo chakuti masomphenya komanso maloto samafa. Gangata ati cholinga cha timu iyi ndi kupereka mwayi kwa achinyamata kuti miyoyo yawo isinthe. Gangata atinso luso lomwe lizisulidwa kuti timu iyi lithandiziranso timu yayikulu ya dziko lino ati poti iwo alikale ndi mbiri pomwe adatenga ukaswiri wa mpikisano wa Kazbek mchaka cha 2018. Kelvin Moyo ndi mkulu woyendetsa ntchito za timu iyi ndipo ati sakupereka phuma komanso mpishupishu kwa aphunzitsi a timu iyi koma ati cholinga chawo nchoti asatuluke mu ligi yayikulu ya FDH Premiership. Tero kumene silufuna kuwapasa separation. Ife chachikulu njoti tikakhala mu ligi mu chaka chamawa kuti tili mu ligi umumu ndoti chaka choyambachi taika foundation. Pauchoka chaka chamawa wapita mtsogolomo asipusi wake akhani matageti amphamvu. Komano anthu akhulupirire kuti Peter Mponda ndi mmodzi wa makocha abwino Malawi munomo. Mtsogoleri wa bungwe la Football Association of Malawi FAM Afritu Haiya wati kubwera kwa timuyi kuonjezera mpikisano mu ligi. Haiya ati izi zithandiziranso kupititsa patsogolo timu ya mpira wa miyendo ya Flames. Ife ngati Football Association tilionyadira kwambiri pozindikira kuti tsopano chaka chino tikhala ndi mpikisano yapamwamba ya competitions onse amene Masters FC ilowe. Pozindikira kuti tikakhala ndi mpikisano yokuti ya nkhozo zapusi zimenezi zimathandiziranso kuti angakhale national team yathu ikhale ndi maplayer abwino komanso tikathe kupanga kupikisana nawo ku national team ndi kumawina magemu ambiri kuja ku Flames komanso angakhale masewero atsikana. Timu ya Masters yabwereranso mu ligi. Alfred Gangata atagula timu ya Baka City yomwe idalowa mu ligi itathera pa nambala yachitatu mu ligi ya NBS Bank National Division. Timu iyi ndi yomwe pano ndi Masters FC. Pomlowoka, MBC, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zonyamula mafuta a galimoto zopitirira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa ku Lilongwe. Mnali ndine Mercy Zamawa ndi nsangayo Savita Wilima tukufunirani usiku opambana. Takulandirani ku